Birriin keessaniin kunoo suuqa banattee kunoo mana shiitaa Kunoo banattee. mana shiitaa dariyaa banattee. Iddoo akkanatti ajandaa bantee bira leelaa taariikii nu heemu. Leelaa ajandaa. Ka'ee kesteessee makaan kasnaa ta'uu namni gadeen hin beekaa garuu warra hin beekne. Machuu gobana ji'a. Kan eegaa jira maahii biyya jirtaate. Wayne abbaan ta'e wayii jechuudha marti. Yaa abbaa koo marqaa. Maayii kana bartanii isaa? Kami? Maahii kam? Kan amma koomentii godhattu kana hoo? La. Hin barreen. Folooyyii walitti hin qabu. Maayii durii amma isaanii si turteessanii bara. Maali gaa fooloon irraa kaafattee lubbuu? Isee ijoolleen. Maaliif Fooloon qabnu kunoo. Fooloon qabnu kunoo. Lubbuu fooloo maaliif nurraa kaafatte maa? Darraa kaastee anchi. Fatia. Asami manchi. Oduu deessaa petti keenya gadi qabdee. Tuk tuk. Inde, echi ni jira ni beekaa bartana. Indeet namatti taate. እዚህ ነው አማክሽ አመቆይ ፓስፖርት ለምን ኤምባሲ አታወራም? እናንተ ሀገር ያለ ኤምባሲ ሰው ልጠይቅልህ እኮ ፋሲካ አንቺ ጥሩ ሰው ነሽ። ሽምሸም ይዞኝ ነው እንጂ የቤተሰቤን ስልክ ቁጥር ራሱ የለኝም እኮ አላቅም። ኧረ ዝም በል እውነት ክርስቶስን በእውነት ሜዋቅ እንጂ ዱጋ ፋሲካ ትሙት ማፈንዶ አንተ አረኮ ከየነመት ይመቹ እንጀራ ወይታ ለኮሶረ ከናን ቀቡ መታቃ ገንደ ከናን ቀቡ እንቤ ገንደ ከሚያቲ ትሩ ኢታይ አንገዲ ከራ ሁላዳ ወይተን ያነች ገሞጂ ከተገደ ከራ ሀብራቴ ብይ ከሰን ኖ ኢታይ ያራ አከናች ከራ ሁላዳ ወይ ከያበታል ኢሰቦነ መጋፈናንም ቤ መራሮ በይታ ከራ ወራጅ እምቤኩ አኒ ቤ ሀቡራነት ፈካታዩ ኢታያን ሁላዳ ወይም በይቱ ሁላዳ ወይም ቤኩ
يا معلم بيك سيتي روتانا بيك كارديكسيس كان مو اسمان قبا ديكسيس جماعة دبرتت كاي يا جماعة الولد يواتي baguma badde anille kuno daayummaa achi badee mattaqaa gandatanii qabu ana gandi ta'u min qorratanu kiram arasi kennani asallatto gabar baade mattaqaanu siifan baasisiisa waaqa si kennan ama mattaqaa baana ijoollee asallaa gaafannaanii waraqaa dhalootaa qabaachuu qabdan anya ani immoo baadiyyaatti dhaladhe hin beeku warri kennayyuu baran keessa dhaladhe aradi sifa anu sifan baasisiisa Kristoosin anu sifan baasisiisa suuraa kan asallara sifan baasu asallaa osoo guyyaa tokko hin dhaqini ijaacha booni qadheeoo mattaqaa magaalaa baafadhu namnis maan jedha rabbis maan naan jira anchi halo wattu mana jira keessa jira lubbu waa mana qabdaa laki balbalanatti dhaanaafach ቆይ ተረጋጊ እንዴት እንዳስደነገጥሽ ያ አንቺ እኮ ጤነኛ አይደለም አስደነገጥሽኝ ቆይ እሺ ማነው ትያለሽ አማርኛ የማይሰማ ሰው ቢሆን ሲመጣው ሁ አርዩ አልኩ እኮ መጨረሻ ተሰውሽ እንዴት ነሽ እኔማ ልጠብቅሽ ነበር በአረብኛ ደግሞ ማነው ሲል አረብኛውን ስለማይሰማ ፖይንት የለውም ብዬ እንዴት ነሽ ሰላም እሺ ፈልጊ ነው የመጣሁት ባይዘው እሺ በቃ እያወራሁ ነው እኔ ላይቭ ላይ እሺ አስሊ መታወቂያ በርባዳማ mattaqaa paaspoortii barbaada መታወቂያ nama birrii bira kaadhu umrii kee fi suuraa kee ergiti si dhiqsisee anuu siifan baasisiisa umrii meeqa godhadhu maalan beeka umriin kee meeqa baadiyyaatti dhaladhe hin beeku warra kennallee gaafachuu lakkoofsa isaanii hin qabu soddoma dabartaaree turu kanammaa waliin shawwannu amma ijoolleen jabbilee wajjii dheene hundisi dulloomte rifeensi tokko irra hin jiru dhugaa dubbachuuf taana soddomi afur hin taata mucattiin hiriyyaatti yaa ta wajjin hoolota eegaa goddanne kuta tokko wajjin baranne ijoollee jaha qabdi jedhan jedhan darajaan ijoollee jaha maal taatee micayyoon kan akkanatti deessu እሺ soddomi shan agoonu baqqa shanirra waliin deemin lakki maalo an umrii wannoon jaaladhu gun soddomi shan sigaa soddomi shan goonu ingoon naman gaafadhu dura bilbilee ergasii immoo maal goona seet imbaasii kan biyya keessan jiru nama axxaarraana godhi namni guute gaafanne nama imbaasii achi jiru immoo paaspoortii sii baasan erga paaspoortii sii baasan booda immoo kan viizaan achi naman beeku ka qoy namichi tokko hin jiraayyuu masrii biyya masrii irtaa mitiyaati namichi tokko hin jiraayyuu lakkoofsa isaa jecha hin fuudhama silkiiti arrakkoo biyyallee himachuu isa alfadha malee jira osoo ummanni illee na gargaare waan dhiqamaa waan paaspoortii kana na gargaaranii birreettaa xiqqoo pushpush yoone nagar koo yoo godhattu bar yoo warri hordoftoonni kun pushpush nama godhe namatti tola bar kiisaa baasura jechumaaf ka kiise kan mi'aawwaxaa dagafi baaragu hin dassilanyal akkasitti illee hin dandeessu egaa amma አንድ 5 ሰው 10 ሰው ሆኑ የፓስፖርት ሌሎቹ ደግሞ የመታወቂያ ሌሎቹ ደግሞ የቪዛውን ሌሎቹ የትኬት ደገፍ ቢያደርጉኝ አሪፍ አይደለም ማናት እቺ የለምስ ጓደኛዬ አታውቃትም እስኪ ሰላም ቤት ለምን እንደምን ችግር አለ ምን ነው አንቺ ሪንግ ላይቱን ትሰብሪብኛለሽ
I say no. በቃ ኖ አለች ጓደኛው። ግን ለምን አልፈለግሽኝም? አንፈልግሽም። Okay, እሺ ሂድባት። ምነው አንቺ መታወቂያ የለኝም እንጂ እኮ አይምሮ አለኝ እኮ ይሄናል መታወቂያ ነው ያጣው እንጂ መታወቂያ እንዳሌለ ራሱ አታውቅም። ቲክታክ አይወዱም፣ ቲክታክ አይጠቀሙም። እሺ ራስ እሺ እና ፋሲካዬ እንዴት ያለሽ ታዲያ አሁን አንቺ?